Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Президент Хъахъхъӕнынады министрады хисӕрмагонд скондӕн бавдыста сӕ ног сӕргълӕууӕджы. Ацы бынатмӕ нысангонд ӕрцыд Марат Павлов. Арфӕтӕ исынц зынгхуыссынгӕнджытӕ. Сӕ службӕйы сырӕзтыл сӕххӕст 92 азы. Паддзахадон ансамбль «Симд» концерт ратдзӕн Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсе кӕй банымадта, уый цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан Хъахъхъӕнынады министрады хисӕрмагонд скондӕн базонгӕ кодта сӕ ног министры. Ацы бынатмӕ нысангонд ӕрцыд булкъон Марат Павлов. Уый йӕ раныхас куыд банысан кодта, афтӕмӕй фыццаг рады кусдзысты бӕрзонд квалификацигонд кадртӕ бацӕттӕ кӕныныл. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнынады министрӕй нысангонд ӕрцыд булкъон Марат Павлов. Ӕмбӕлон указ паддзахады сӕргълӕууӕг бафыста абон. Хъахъхъӕнынады министрады ног къухдариуӕггӕнӕджы базонгӕ кодтой министрады сӕрмагонд скондӕн. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы нӕ республикӕйы Хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддонты куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны фарстыл бакуыста Марат Павлов. Руководящий состав знаком с Маратом Григорьевичем. Он оказал очень такое существенное влияние в положительную сторону и внес личный вклад в дело укрепления боеспособности Министерства обороны Республики Южная Осетия. Уырысы оборонаимӕ стыр базыртытӕ сӕвӕр. Сымыздыл сӕвы ныхасы хӕвсымыздӕн дӕр йӕ хъуыддаг йӕ райдианӕй мӕн абоны бонйонг хӕсадӕймаг архайы. Паддзахады сӕргълӕууӕг бахатыд министрады къухдариуӕгад ӕмӕ сӕрмагонд скондмӕ, цӕмӕй фыццаградон хъусдард аздахой ӕфсӕддӕтты цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын ӕмӕ дисциплинӕмӕ. Ӕз иуылдӕр курӕг дӕн, цӕмӕй йӕм фӕкӕсат, цӕмӕй йӕ фарсмӕ балӕууат. Не фсӕдтӕ сӕттӕ дӕр уа, цӕмӕй нӕ фӕрӕзтӕ фылдӕр уой. Цыфӕнды фарста ма уа, алы бон дӕр сӕттӕ стӕм ныхас. Ног нысангонд министр банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ фыццаградон хӕстӕ сты бӕрзонд квалификацигонд кадртӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ сын сӕ социалон гарантитӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Уыдоныл цӕудзӕн куыст. В мире идут, происходят изменения. И то, что касается Министерства обороны Республики Южная Осетия, мы не должны отставать от этих изменений. Основной упор будем делать на качественную подготовку национальных кадров, на улучшение боевой подготовки. Вот. И, естественно, самое главное, то, что коснется всех, это социальный уровень обеспечения военнослужащих. В перспективе у нас ожидаются сильные изменения, подъем денежного удовольствия военнослужащих, причем не в каком-то году, а уже в этом. Надеемся, что в четвертом квартале это уже коснется каждого из вас. Вот. На этом мы не остановимся, будем совершенствоваться, улучшать и повышать уровень нашей подготовки. Фембӕлды рӕстӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг министрады службӕгӕнджыты базонгӕ кодта дыккаг указимӕ. Хъахъхъӕнынады министры фыццаг хӕдивӕг, Гарзджын тыхты генералон штабы сӕргълӕууӕг Виктор Федоров сӕрибаргонд ӕрцыд йӕ куысты бынатӕй. Президент Гаглойты Алан ын бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ фӕстиуӕгджын службӕйы тыххӕй. Тедеты Роза, Чехойты Альдина, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин йӕхимӕ райста ӕмбӕстӕгты иу къорды. Сӕ фылдӕр тыхстысты цӕрӕнуӕттӕ, бизнес-проекттӕ сыххӕстгӕнӕн ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады къабазыл сымбӕлгӕ проблемӕтыл. Ортъеуы хъӕуы цӕрӕг бахатыд хицауады сӕрдармӕ, цӕмӕй Цхинвалмӕ сӕ ахуыры рӕстӕджы кӕной хъӕуы скъоладзаутӕ. Джусойты Константин куыд банысан кодта, афтӕмӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у хъӕуы цӕрджытӕн ӕххуыс кӕнын ӕмӕ сын цӕрынӕн хӕрзвадӕттӕ аразын. Уый бахатыд профилон ведомствӕты къухдариуӕггӕнджытӕм, цӕмӕй анализ кӕной цӕрджыты куырдиӕттӕн ӕмӕ сӕ аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл рахӕссой ӕвӕрццаг уынаффӕтӕ. Раджы Ӕдасдзинады советы рахӕсгӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ гом ӕрцыдысты Гуырдзыстонмӕ уадзӕн пункттӕ. Уыдон кусдзысты алы мӕйӕ дыууынӕмӕй ӕртынӕм бонмӕ, ома мӕйы мидӕг 10 боны дӕргъы. Арӕны бакондӕн ис гуманитарон нысаниуӕг. Ленингоры районы Раздӕхӕны хъӕуы Гуырдзыстонимӕ контролон уадзӕн пункт байгом 2 августы, Ӕдасдзинады советы рабадты рахӕсгӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Уый уагъд цыд президент Гаглойты Аланы къухдариуӕгадӕй. Ныр ӕртӕ боны дӕргъы арӕныл ахызт дзӕвгар адӕм. Бацӕттӕгонд ӕрцыд сӕрмагонд схемӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уадзӕн пункт ӕххӕст кӕны йӕ архайд. Цӕмӕй арӕныл ахизай Гуырдзыстонмӕ ӕмӕ фӕстӕмӕ 10 боны ӕмгъуыдмӕ Хуссар Ирыстоны территоримӕ ӕрбаздӕхай, уый тыххӕй хъӕуы развӕлгъау ӕмбӕлон документ, ома пропуск райсын. Как вы видите, нету очередей ни с нашей стороны, ни со стороны Грузии. Так что люди пересекают границу довольно-таки спокойно. Чтобы пересечь границу, гражданин должен иметь при себе паспорт и пропуск, выданный в Республике Южная Осетия. Уадзӕн пункт гом кӕй ӕрцыд, уыцы хабарыл Ленингоры цӕрджытӕ сӕмбӕлдысты райзӕрдӕйӕ. Арӕнгӕрон ӕвӕрццаг эмоцитимӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц сӕ хӕстӕджытӕм, хъӕбулы хъӕбултӕм, нанатӕ ӕмӕ дадатӕ. Алы фембӕлд дӕр йемыдзаг вӕййы цинӕнкъарӕнтӕй ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕй, ацы хорз хабар сын чи сарӕзта, уыдонӕн. Фӕндаг байгоми лӕгау лӕгу нӕ президент загъта ныхас мӕ нӕ бакодта. Все, стыр бузныг дзыстӕм мах алчидӕр. Ӕз дӕр мӕ, мӕ кӕстӕртӕ дӕр, уартӕ мӕ чындз дӕр, мӕ лӕппу дӕр мӕ иууылдӕр. Сымах ерын кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут? Мӕ кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын, мӕ кӕстӕртӕ, кӕстӕртӕ. Йӕ кӕстӕр дӕс фарсмӕ куы нӕ уа, аба. Мӕн ӕндӕр ницы хъӕуы. Фенон мӕ кӕстӕртӕ мӕ все. Куы фехъуыстон, Раздӕхӕны контролон уадзӕн пункт рӕстӕгмӕ гом ӕрцыд, уӕд мӕ мадимӕ сфӕнд кодтон мӕ нанамӕ ӕрбацӕуын. Уый цӕры Ленингоры районы. Арӕн хгӕд кӕй у, йӕ хосагӕй рагӕй нал фембӕлдыстӕм. Ныр арӕн кӕй байгом, уый тыххӕй мӕ фӕнды Хуссар Ирыстоны президентӕн бузныг зӕгъын. Ныр мӕ хӕстӕджытимӕ арӕхдӕр ӕмбӕлдзынӕн. Къудухты Шота дӕр йӕхицӕн саразын кодта сӕрмагонд уадзӕн гӕххӕтт. Йе нӕниздзинад ӕмбӕлон уагыл кӕй нӕ, уый тыххӕй йӕ хъуыд ӕвӕстиатӕй Гуырдзыстонмӕ ацӕуын. Ныр уый рацыд медицинон басгӕрст ӕмӕ ӕрбаздӕхт йӕ райгуырӕн хъӕумӕ. Алкӕмӕн дӕр ӕхсызгон уыди, чи рынчын у, чи мӕ ацыдыстӕм нӕ хъуыддаг сарӕзтам, фӕстӕмӕ цӕм нӕ хӕдзӕрттӕм. Алцӕмӕй дӕр райгонд фӕндаг бакӕнын иуылдӕр. Райгонд стӕм нӕ хистӕртӕй, Цхинвалы хистӕртӕй. Ленингоры районы цӕрджытӕй Гуырдзыстонмӕ цӕуыны бар ис ӕрмӕстдӕр бынаты чи цӕры, уыдонӕн. Захъоры ӕмӕ ӕввахс цы хъӕутӕ ис, уыдонӕн Гуырдзыстонмӕ ахизыны бар нӕй. Фӕндаджы бакондӕн ис гуманитарон нысан. Ленингоры цӕрджытӕн сӕ хӕстӕджыты фылдӕр хай Гуырдзыстоны кӕй цӕры, уыцы уавӕры бацӕугӕ. Ленингоры районы администрацийы къухдариуӕгад райгонд у президенты арӕн бакӕныны фӕдыл уынаффӕйӕ. Уымӕн ӕмӕ ацы фарст районы цӕрджытӕн уыд иууыл ахсджиагдӕр. Жители Ленингорского района очень радостно приняли эту весть. Воссоединяются семьи, которые в течение нескольких лет не виделись друг с другом. И я думаю, что все довольны. Раздӕхӕны уадзӕн пункт гом цӕудзӕн сӕрмагонд графикмӕ гӕсгӕ, ома алы мӕй дыууынӕмӕй ӕртынӕм бонмӕ. Райсомы 9-ӕй изӕры 7 сахатмӕ. Кокойты Анжела, Тъехты Джони, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Зынгхуыссынгӕнджытӕ исынц арфӕтӕ. 92 азы сӕххӕст Хуссар Ирыстоны зынгсирвӕзты ныхмӕ управленийы сырӕзтыл. Уый цытӕн уагъд ӕрцыд цытджын мадзал. Уый уыд нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регина дӕр. Абон зынгхуыссынгӕнджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. 92 азы рацыд Хуссар Ирыстойнаг автономон областы зынгсирвӕзты управленийы сырӕзтӕй. Ӕмбӕлон уагӕвӕрд ист ӕрцыд Централон ӕххӕстгӕнӕн комитеты барамындмӕ гӕсгӕ. 31 августы 1930 азы. Абон зынгсирвӕзты хайады территорийыл уагъд ӕрцыд цытджын рӕнхълӕуд. Министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Цоциты Азӕмӕт радзырдта, 90 азтӕй фӕстӕмӕ кӕй куыстой ӕндыгъд уавӕрты. Нӕ сын уыд сӕрмагонд техникӕ, зынгхуыссынгӕнӕн фӕрӕзтӕ, афтӕмӕй уӕды рӕстӕджы зынгхуыссынгӕнджытӕ цыдысты горӕтӕн ӕдде территоритӕм дӕр. Конечно же, произошли большие изменения и в плане оснащения, и в плане личного состава. Если в 20-х годах еще использовались вручную и насосы, и все оборудование, что было вручную, то со временем государство, наша республика, руководство области, в первую очередь, а потом республики, приобретало все новую и новую технику. Новое оборудование для пожароспасателей, новую одежду, все, что требовало время. Уӕд-иу зынгхуыссынгӕнӕн хайӕн йӕ бон нӕ уыд уыцы стыр куыст кӕнын ӕмӕ азӕй-азмӕ сӕ нымӕц кодта фылдӕр. Хайӕдтӕ конд ӕрцыдысты республикӕйы алы районты дӕр. На сегодняшний день, если в 30-х годах первое подразделение насчитывало до 20 человек, только сейчас, в 2022 году, у нас в министерстве 350 человек, которые называются огнеборцами, то есть именно противопожарная служба. Я вас всех поздравляю от души, всех сотрудников, всех ветеранов, которые здесь проработали. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй зынгхуыссынгӕнджытӕн арфӕ ракодта Ӕдасдзинады советы сӕрдар Плиты Анатоли. Дай Бог, чтобы было поменьше пожаров, но в нынешних климатических условиях, к сожалению, ваша задача становится более актуальной и более нужной. Как пожелал вам ваш руководитель, то же мы самое мы вам желаем, чтобы вы берегли друг друга, плечом к плечу всегда находились. А те проблемы, которые есть, государство постарается во главе с президентом решить. Республикӕйы зынгхуыссынгӕнджытӕ канд зынгимӕ нӕ тох кодтой, фӕлӕ ма уыдысты хӕстон архайдтыты активон хайадисджытӕ. 1990 азтӕй 2000 азмӕ уыдон сӕ цардыл нӕуӕрдгӕ нӕмгуыты бын цыдысты зынг хуыссын кӕнынмӕ. Уыимӕ иумӕ ма лӕууыдысты арӕнтыл ӕмӕ хъахъхъӕдтой сӕ райгуырӕн бӕстӕ знагӕй. 2000 азмӕ зынгсирвӕзты службӕ уыд мидхъуыддӕгты министрады дӕлбар, фӕлӕ 2000 азы арӕзт ӕрцыд Уӕлвӕткон уавӕрты министрад. Ацы фӕстаг бонты зынгсирвӕзджытӕ бон цалдӕр хатты ацӕуынц сидтытӕм. Абоны цытджын мадзалы дӕр дыууӕ хатты ацыдысты зынгхуыссын кӕнынмӕ. Кӕронбӕттӕны зынгхуыссынгӕнджыты къордтӕ ерыс кодтой сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынӕй. Четкоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Горӕты Мӕскуыйаг микрорайоны цӕрджытӕ арӕх сӕмбӕлынц дзӕгъӕл фосы проблемӕйыл. Уыдон арӕх баирвӕзынц цӕрджыты цӕхӕрадӕттӕм ӕмӕ сын дзӕлгъӕды фӕкӕнынц сӕ афӕдзы фыдӕбон. Ныр дӕр та нӕ телеуынынадмӕ ӕрбахатыд Цхинвалы цӕрӕг, ӕнӕркаст фосӕн йӕ исад кӕй фесӕфта, уымӕ гӕсгӕ. Хӕдзарон фос хъуамӕ хизой сӕрвӕтты, ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад ӕмӕ исад хъахъхъӕныны уавӕртӕ ӕххӕстгӕнгӕ. Фӕлӕ уыцы хъуыддагмӕ сӕ хъус нӕ дарынц фосы хицӕуттӕй бирӕтӕ. Стурвос адзӕгъӕл вӕййынц Мӕскуыйаг микрорайоны ӕмӕ куынӕг кӕнынц тыдтытӕ. Сӕ къӕхты бын ныннӕмынц алыхуызон дидинтӕ ӕмӕ ныпырх кӕнынц ӕмбӕндтӕ. Цӕрджытӕ бӕргӕ хъаст кӕнынц ӕмбӕлон инстанцитӕм, фӕлӕ проблемӕ нырма дӕр скъуыддзаггонд не рцыд. Нӕ телеуынынадмӕ бахатыд Мӕскуыйаг микрорайоны цӕрӕг Ӕлборты Геннади. Фос баивӕрзтысты цӕхӕрадонмӕ, атыдта ӕмбонд ӕмӕ йын фесӕфта йӕ афӕдзы фыдӕбон. Йӕ куыст ӕнӕхъуаджы фӕцис. Чидӕриддӕр байтыдтой, федтат сӕ, фесӕфтой мын сӕ. Забор алы ран дӕр ускъуыдта. Ӕви хъуччытӕ сты мӕ галӕй стырдӕртӕ. Галтӕ дӕр джимӕ дедтӕ, фӕлӕ сӕ фесӕфтой мӕ сӕхӕрадон. Роведӕмӕ дӕр сӕ брашат кодтон. Ссыдысты, федтой йӕ, загътой, фесӕфтой дон. Загътон сын, сыронысты стуртӕ ныччыдысты, сӕ нывтӕ дам сын систа. Иннӕ хатт та ныччыдтӕн Говедемӕ, уым дӕр сын разырдтон мӕ хабар. Мах там фыстӕг арвыстам районмӕ, цӕмӕй сӕ фосы хисӕутты ссарой мӕ сӕ бафӕзӕхсой. Стӕй та дыккаг хатт дӕр мӕ бынтон раджы ныччыдтӕн. Мӕ та сын загътон участковыймӕ фӕныхас кодтам. Мӕ дам бахъаст кӕн судмӕ. Мӕ дам возместит пускай ущерб. Мӕджы кӕмӕ бахъаст кӕнын, къугылмӕ гал бахъаст кӕнын, кӕд мӕ сын сӕ хисӕутты нӕ зонын. Уозӕг ӕрмӕст фӕфыдӕбон кодта, ӕви бахордтой, енджес сыкъомар кӕнун, тыллӕг уӕхӕдӕг федтон нишолги. Мӕ ин фӕуунс дӕр. Фыдӕбон кӕнынмӕ, ӕрмӕст знай мӕнӕ Ошы районодӕн дӕр хъаст кӕнын, шифӕм, шифӕм, шысаразӕм, нӕмугтӕ нын бахӕрӕнт. Бон-изӕрмӕ стӕм фыййау, шы ныссагътам, шы давӕджытӕ шы фӕбӕрӕттӕ, мӕ шы сарӕзтой. Уый нысистой мӕ сӕ кӕйдӕр фос бахордтой. Это уыдыстӕм участковый, уыдыстӕм загътам, заявление нами, алчидӕр ами ноль внимания. Кӕцы хъӕуы фосы, уӕд ошадмӕ, фос кӕдмӕ цы фыййау хъуамӕ уа. Афтӕ уыди йӕ закон, куыд уыди, афтӕ. Ӕндӕртӕ мах созӕм, нӕ зонӕм, кӕмӕн ма босӕм, кӕмӕн ма зӕгъӕм, никӕмӕн ницы зӕгъӕм. Ӕндӕр бумӕ сагъдонӕй рацыдтой форост. Галтӕмӕ хъучытӕ. Уый хорост нӕ кӕцы хицау нӕ. Вот самое хицау дӕр тымбыл кӕнӕт бӕсӕ, оргӕвдӕн бӕсӕ, мӕн ордӕмӕ детский сад робтат школан са, робтат хушы дӕр ис, не зонын. Кӕдмӕ уыджени, софта мошифу, софта жагал шама қобашауй. На навинг то рохизан, навай модеро суб рохизан бойда. Ма мана куд еттими да гофта шас лопот коти мама. Ма шама офта, шама фада бун кана. Мо гофта кадай фос қаве чи фанде дар мо. Фос ай қаве марлават. Ма яхишан яфос яфосам фиё шават маса хизат. Касатсам. Винг шалта қомашуй горат мидаг аюн ништи бомборин канат. Мамо кад кама бохост кана мидар назунам. Районы мидхъуыддӕгты управленийы фадыгон инспектортӕ бӕргӕ азилынц фермерон хӕдзарӕдтыл, бафӕдзӕхсынц фосы хицӕутты административон бӕрндзинад кӕй хӕссынц, уый тыххӕй. Бамбарын сын кӕнынц хӕсджын кӕй сты сӕ фосмӕ кӕсын, цӕмӕй дзӕгъӕлӕй ма хизой ӕмӕ горӕты уынгты ма цӕуой. Иу цалдӕр бон размӕ зылдыстӕм фермӕтыл. То есть мӕнӕ вблизи горӕты алыварс цыдаиддӕр фермӕтӕ, фос чидӕриддӕр дӕр, уыдоныл азылдыстӕм ӕмӕ сӕ бафӕдзӕхстам. То есть цӕмӕй сӕ фос не отведенный бынӕтты исдзӕн специально отведенный бынӕттӕ, сӕ кӕм сӕ хъуамӕ хизой. Вроде нӕ бамбӕрстой, фермӕтӕ чи сты, уыдон сӕ хъус сӕм дарынц, хизынц сӕ. Фӕлӕ нӕм ис мӕнӕ частный лицотӕ, кӕдон им фосад дӕр фосумӕ моменты раирвӕзынц, моменты горӕтмӕ дӕр ӕрбахизынц. Мӕн афтӕ нӕ бон куыд у, афтӕ сӕм нӕ хъус дарӕм ӕмӕ сӕ хицӕутты фӕдзӕхсӕм алыхатт дӕр. Вӕййы ахӕм случайтӕ ӕмӕ то есть разнаггад кӕнынц фӕллой. Мӕ сӕм стӕй куы бацӕуӕм фӕрсынмӕ, то есть адон уыдысты, нӕ уыдысты, уӕд почему-то кӕцыдӕрты хицӕуттӕ отказываться кӕм сты, нӕй, мӕн нӕ уыдысты. Уым цӕй нӕ баййафӕм бынат, то есть разнаггад кӕнынц. Стӕй радзурынц дӕр рӕстӕг рацӕуын, сахат рацӕуы, сахатмӕ куы бацӕуын, само собой цӕхх асурынц мӕ цӕуджи, нал зонын, чи цӕуыди. Сӕхӕдӕг дӕр цӕй нӕ зонынц, адӕм кӕй фос сты. Мӕ тыххӕн афтӕ дзусы проблемнигонд вӕййы сӕвӕрын хицӕутты. Куыд уынӕм, афтӕмӕй административон бӕрндзинад ӕмӕ иварон санкцитӕ фосы хицӕуттыл не ндавынц. Фос дарддӕр дӕр сафы цӕрджыты исад. Сӕ фӕззыгон тыллӕгӕй афтид аззайынц ӕмбойны. Ӕмӕ фӕллойгӕнӕг хуымӕтӕг адӕймаг та уымӕ фенхъӕлмӕ кӕсы афӕдзӕй-афӕдзмӕ. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Медойты Ринат, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Дыууын ӕхсӕзӕм августы та нӕ республикӕ нысан кӕндзӕн иууыл нысаниуӕгджындӕр бӕрӕгбӕттӕй сӕ иу Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсе кӕй банымадта, уый нысанӕн. Уагъд цӕудзысты алыхуызон бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна радзурдзӕн мадзӕлтты фӕдыл. Ныр 14 азы 26 августы бон республикӕ нысан кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы нын нӕ хӕдбардзинад куы банымадта, уыцы бон. Ацы бӕрӕгбон хӕссы нӕ иууыл ирддӕр ӕмӕ нысаниуӕгджындӕр статус. 26 августы традицион ӕгъдауӕй театралон фӕзуаты уагъд ӕрцӕуынц массон мадзӕлттӕ республикӕйы цӕрджыты хайадистӕй. Культурӕйы министрады куыд банысан кодтой, афтӕмӕй бӕрӕгбонон программӕ арӕзт ӕрцыд ахӕм ӕгъдауӕй, цӕмӕй цымыдисон уа алы карӕнтӕн дӕр. Уымӕй бон раздӕр цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы территорийыл уагъд цӕудзӕн концерт эстрадон зарӕггӕнджыты хайадистӕй. Там будет концерт, значит, под названием «Спасибо, Россия». С учетом того, что эти русские парни, они кто по зову сердца, кто по долгу службы, ведь они рядом с нами стояли. Поэтому мы очень хотим, чтобы в праздник тоже мы были вместе. В нашем концерте примут участие как наши звезды, наши исполнители, наши танцоры, так и артисты это, погрануправления Российской Федерации. Культурӕйы министрад ма цӕттӕ кӕны равдыстыты проект уый уагъд цӕудзӕн паддзахадон драмон театры бӕстыхайы. Зындгонддӕр ирон ӕмӕ уырыссаг нывгӕнджыты куыстытӕ сӕ бон фенӕн уыдзӕн алкӕмӕн дӕр. С осетинской стороны это Хсар Гассиев, Мурат Шавлохов, Лаврентий Косоев, Валерий Санакоев и другие. И, конечно же, еще наши современные мастера кисти. Это Тамилан Схавребов, Маргарита Тедеева, Аркадий Кумаритов. А что касается русской части экспозиции, хочу опять удивить, видимо, всех гостей, потому что у нас выставляются такие именитые русские художники, как Дмитрий Шагин, Митьковский праздник, Маркушина, город Саратов – Театралон фӕзуаты уагъд цӕудзӕн алыгъуызон конкурстӕ ӕмӕ акцитӕ, районты та бӕрӕгбонон концерттӕ. Праздничные мероприятия включают концерты, выставки, массовые гуляния, спортивные состязания. И жители этот, Республики Южная Осетия получат наслаждение. Бӕрӕгбон райдайдзӕн концерт ӕмӕ сывӕллӕттӕн цымыдисон мадзалӕй. Организатортӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй дзы райсдзысты стыр ӕхцондзинад. В 11 часов утра будет проходить на Театральной площади детский концерт и акция «Рисунок на асфальте». Мы приглашаем всех желающих, всех ребят, кто хочет прийти, порисовать, кто хочет показать дружбу между Россией и Южной Осетией в своем рисунке. Может, кто-то захочет просто солнышко нарисовать. Мы ждем всех. Бӕрӕгбон адарддӕр уыдзӕн цытджын ӕмбырдӕй уазджыты, ӕхсӕнады ӕмӕ паддзахады къухдариуӕгады хайадистӕй. Мы отвечаем за концертную программу этого мероприятия. И на этом концерте будут выступать мастера искусств Южной Осетии, такие как заслуженная артистка Северной и Южной Осетии Амага Готти, заслуженный артист Вано Бекоев, наш государственный ансамбль народных инструментов, оркестр, извините, народных инструментов под руководством Нины Валиевой и другие наши выдающиеся артисты. Бӕрӕгбоны кӕрон уагъд ӕрцӕудзӕн концерт, хайад дзы райсдзысты иууыл зындгонддӕр зарӕггӕнджытӕ Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирӕй. Плитиана Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Сӕрдыгон улӕфтыты фӕстӕ та сезонмӕ, ног сезонмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль «Симд-ы» артисттӕ. Ивындзинӕдтӕ бахӕсдзысты классикон программӕмӕ дӕр. Ансамбль «Симд-ы» кафджытӕ сӕ репетицигӕнӕн дарӕсы дӕр сты рӕсугъд. Улӕфтыты фӕстӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног сезонмӕ. Традицион «Симд» ӕмӕ хонгӕ хӕххон ӕмӕ чызджыты кафт. Коллектив цы номыртӕ цӕттӕ кӕны, уыдонӕн ацы кӕфтытӕ сты ӕрмӕст сӕ иу хай. Мӕ концертный программӕ фӕнды боххӕст кӕнын чачайнаг кафтӕй. Ердӕг нӕ нусадта, ердӕгӕй дӕр фылдӕр. Фӕлӕ сидӕрджы боззадис мӕ уый тыххӕй нӕ бон нӕу равдисын. Ис нӕм ноджы, йӕ кой бирӕ фӕкодтам, ужегӕн нӕ хӕсты кафт. Фӕлӕ уый дӕр нӕ ма нӕ равдисыстам. Фӕнды нӕ, цӕмӕй йӕ дзӕбӕх хуызы равдисӕм, мӕнӕ немо костюмнӕй кафтӕн. Рӕхснаг ӕмӕ уӕнгронг фердӕхтытӕ, цӕмӕй кафӕгӕн ахӕм хиӕдтӕ уа, уый тыххӕй ӕрвылбон дӕр хъӕуы кусын. Кафты алы змӕлдмӕ дӕр лӕмбынӕг уӕвын. Кафты рӕдыд ӕруадзӕн нӕй, дзуры ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг. Ноджы 8 сентябры концерт академический ансамбль «Танца Сибири» имени Михаила Годенко, зынгӕ хореограф уыдис. Мӕ у тынг тыхджын ансамбль. Мах дӕр фӕнды мӕ сӕттӕ кӕнӕм, цӕмӕй семӕ нӕхи къоппӕ равдисӕм, ма кӕмдӕрты цӕмӕй быргӕ дӕр ракӕнӕм. Евгений тынг зын куыст, ма мах дӕр чон куыст нӕ кӕнӕм. Дӕсӕй ӕртӕтӕм фӕкусын байдайӕм, мӕм афтӕ кӕсы, мӕ дзӕбӕх равдисдзыстӕм нӕхи 17 сентябры. Къӕхтӕ ӕмӕ къухты алы змӕлд дӕр у ӕнӕрлӕугӕ процесс, йӕ алы уысм дӕр у вазыгджын. Кафӕг музыкӕ хъуамӕ ӕнкъара йӕ буары алы хайӕ. Коцты Сергейы ныхӕстӕм гӕсгӕ, кафӕгӕн ахсджиаг у композицийы ритм ӕмӕ такт хатын. Коцты Сергейы ныхӕстӕм гӕсгӕ классикон программӕ ӕрцӕудзӕн ивындзинӕдтӕ. Ног балетмейстер Санахъоты Жаннӕимӕ иумӕ хъуыды кӕнынц сценӕмӕ алы рахызтыл дӕр. Архайынц, цӕмӕй ирон кафджыты рӕсугъддзинад равдисой ноджы ирддӕрӕй. Ивтытӕ сарӕзтам, гыццыл ивтытӕ, кӕсытӕ мӕмӕ гӕсгӕ кафт барӕсугъд кодтой мӕ фӕлварӕм, цӕмӕй нӕ чи цӕуы нӕ аивадмӕ кӕсынмӕ, уыдонӕн сӕ зӕрдӕтӕ тынгдӕр рухс кӕнӕм. Айдагъдӕр ӕсыбон нӕ, фӕлӕ в целом. Вдисӕм, уый мидӕг ӕрцыдысты ивтытӕ йӕ хуыздӕр кӕныны моменттӕм. Мӕмӕ гӕсгӕ ацы хатт уыдзӕнис хуыздӕр, чем нӕ фӕстаг концерты. Ансамблы сӕйраг къорд сценӕмӕкӕсджыты раз йӕ арӕхстдзинад равдисдзӕн дон 6 августы Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны бон. Стӕй уый фӕстӕ та уыдзысты Уӕрӕсейы горӕттӕм гастрольтӕ. Фӕлӕ уал нырма ӕрвылбонон репетицитӕ ӕмӕ хиуыл куыст. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 16. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 14. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 14. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 16. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 30 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 17. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.